Бусалба саго ший вахар Даьла Ӏазза ва Джалла раьза хургволча наькъа тӀа нийсде деза. Ший гӀулакхаш, уйлаш шийгара масал эцарашта хьокхаме хургдолаш, Ӏимерза волаш, даим эздел леладеш, хьаьналча вахара такхуш волаш, нах безаш, царцара юкъмоттиг лораеш хьавоагӀар адамаш дукха везаш хул. Вай даьша оалаш хиннад: «Во хила хала дац, дикал яккха атта дац», — аьле. Дикал цхьан дийнахьа отташ йоацилга да из. Вай мехка хӀанз а хьалха а кӀезига хиннабац адамий хьамсара болаш, наха лоархӀаш бола дика нах. Царех лархӀа йиш йолаш ва Муцольгнаькъан Ӏалихан-Хьажа. Кхувш воагӀача хана денз ший вахарца дукхача наха масал гойташ хьавенав из. Эггара керттера да Ӏалихан дӀахьош бола болх, наха юкъе маслахьат деш, иштта адама юкъе цхьоагӀо еш хилар. Из да Ӏалихан машара саг хилара тешал. ХӀаьта нах а бисац декхарийла. Цар дика кхетаду цун къахьегам духхьал лаьтта моаршо йоажаяра, даьхан сийле лоаттаяра хьожабаь хилар. Тахан Ӏа цун, тахан воккха ва из, могаш вац, Даьла Ӏалихан, укх мехка е гӀулакх дезар, е хӀама укхаза орцагӀа вала валар хьо, е эгӀа багӀаш нах ба, е цхьа хӀама да цига дӀакъоастаде дезаш оале, Ӏа шийна доккха совгӀат дола санна хеташ, арабаьнна из болх хьона чакхбаккха, Ӏа дӀадала хӀама чакхдаккха. Хьалха хиннав кийча, тахан ва кийча воккха. Хьалха-м зӀамига волча хана хьинар ма дарий. Тахан воккха волаш, могаш воацаш хьа, Даьла хьай, ма дика болх ба-кх оаш сога. Укхунга аз яр аьнна, хьона хетийта долаш, гӀадгӀургвола ше. Из хӀама да дац, Ӏа дӀадала хӀама, е тахан аьттув цунна ца бале, е кхоана аьнна, е телефон хьатеха, ер дар аз, ер дитар аз, е хӀама де дезаш да цигача, аьнна, цу балхах ше баь болаш болх хьога, имамаш долаш тхо латтача хана, маслахьат а дукха хӀама де дезаш ма хуларий, цул атта волаш вола сага хӀама дӀадалургдацар. Цу Ӏалиханал атта волаш вола сага. Тахан Ӏа дӀадалча гӀадваха, эггара зӀамагӀа волчул сагота волаш, хьайза-хьайза, из болх чакхбаккха хьожаргволаш даим хиннав из. Дала Къуръан аятаца: «إصلاح بين الذات، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم». Да, АллахӀа дезаш дола хӀамаш да уж. Бусалба бараш мара. Бокъонца бола вежарий, бусалба вежарий ба, йоах Дала. Царна юкъе деза хӀама маслахьат деш хилалаш. ТӀаккха пайхамара, Абу ХӀурайрата дийца хьадис да: дийнахьа, бийсан, дийнахьа сахиллалца, бийсан гӀазота, сагӀа теларал, дуккха дӀаьха къамаьл Ӏодаь, цул дезагӀдар алча ала, бусалба наха юкъе маслахьат лелар да шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи. Далла дезар да бусалба нах барт хилар. Элчанна дезар да бусалба нах барт хилар. Дала дунен чу мел баьхкача овлияашта дезар да бусалба нах барт хилар. Цу Далла, Элчанна, устаза дукха дезаш долаш дола из маслахьат де гӀерташ, моллагӀа дола зӀамига, доккха шийна хӀама хьадалча, цунах доаккхал деш, из маслахьат де гӀерташ. Цу Далла дукха дезандаь, овлияашта дукха дезандаь, цхьан Илисха-Юртара-Хьажас аьннад, оалар боккхачар, бусалба наха юкъе маслахьата ваха-ваха чувена саг, хьажол даь волаш волча сагах хулаш маьл йоалла хинна мара цӀавоагӀаргвац. Тахан из маьл боаккхаш, бусалба наха юкъе хьашт эгӀабаха нах тоабеш, дукха маслахьат даь саг ва из, дукха маслахьат лелаенна саг ва из. Тахан Ӏа дӀадале, гӀадваха леларгволаш ва из, могаш воацаш. Тахан вай къаман юкъе болаш болча, дий хьона, боккхагӀчарна юкъе аьлча, дикагӀа викал ва аьнна хет сона, дий хьона, Муцольгов Ӏалихан. ХӀана аьлча, тхьовра Наьсар-Керте имам лаьттав да, тха да. БоккхагӀа болча Ӏаламнаха Ӏаламсаг вар из, цунца кхы дӀахо болаш болча вай мехка, дий хьона, боккхагӀа болча Ӏаламнахаца, дий хьона, даиман царех хьерчаш, царна юхе гӀерташ, даиман цӀена, дий хьона, эрсий меттала аьлча, дий хьона, в крови да ала йиш йолаш, маслахьат яхаш дола хӀама. Ше, дий хьона, за рулем машина ца вагӀе а, хьо дӀа мел хьежача мехка водаш, воагӀаш, даиман, дий хьона, маслахьата юкъе лелаш, тоаба царна юкъе хулаш, царна хьалха латташ, е къам дукха дезаш, ший, дий хьона, пайхамара ма аьннадий, Ӏалайхи ссалату вассалам, хье вахаш йола моттиг, дий хьона, хье вахаш бола нах, дий хьона, хьай къам, хьай лоалахой, дий хьона, дукха безар, дий хьона, иман да хьона ма аьннадий, дий хьона, доккха беркат ма дий из. ТӀаккха Ӏалихан е къам дукха дезачарех ва. Е къам дукха дезачарех ва, хӀана аьлча, дийнахьа а, буса а ца къовсаш. Маслахьата, дий хьона, хӀанз тӀехьарча хана Совет тайпов яхаш йола организаци кхо шу даьккхар аз, 14-й, 15-й, 16-й год, дий хьона, председатель волаш цигача. Даиман цӀена, дий хьона, цигача хьавоагӀаш, примирительни комисси юкъе волаш, валлахӀи, примирительни комисси йоацача хана, Совет тайпов йоацача хана, тхьовра, дий хьона, 20 шу, 30 шу хьалха денз. Даиман цӀена ше, дий хьона, СурхотӀа-Хьажий вирд доаккхаш вале а, дий хьона, дӀахо мел болаш бола овлияаш дукха безаш, дег чура уж дукха безаш, ХӀана аьлча масса болча овлияаша ма аьннадий, дий хьона, Илсхарчо аьннад, Дала къайле гуш цӀена йолда цун, قدس الله سره وجهره. Са дӀахо болаш болча, дий хьона, овлияех сох дацар санна шо дашаш деце, дий хьона, шийх дац шо, аьнна. ТӀаккха тхо вежарий да, аьннад. ТӀаккха уж масса болаш бола, дий хьона, овлияаш дукха безаш. Сий долаш волча, дий хьона, АллахӀа вайна, дий хьона, хьаман болаш бола никъ, дий хьона, ислам дин дукха дезаш. Пайхамара никъ, дий хьона, пайхамара суннат, عليه الصلاة والسلام, пайхамара хьадисаш дукха дезаш, овлияаш дукха безаш. Визза бусалба саг волаш, дий хьона, визза гӀалгӀа волаш, дий хьона, дика саг ва, дий хьона, Ӏаламат ала, дий хьона, Муцольгов Ӏалихан. Цунах, дий хьона, дувца, дий хьона, дукха дар са, дий хьона, дукха цунах дувца, дукха хӀамаш, дика хӀамаш. ХӀана аьлча, из дий-бийсий, тхьовра аз ма аллара, дий-бийсий ца къовсаш, маслахьат яхаш долча хӀамана цу гӀулакха сутара волаш. ВаллахӀи, дий хьона, хӀанз применительно комисси йоацача хана, дий, совет тайпан дӀахо йолча моттигаш йоацача хана, дий, масса хана из болх хьабеш хьавена саг ва из. Сий долаш волча АллахӀа, дий хьона, кӀезига могаш воацаш ва из, хӀанз, дий хьона, Дала цунна моаршал долда. Дала даиман вайна юкъе, дий хьона, ховл из мо цунна тара болаш бола нах а. Дала, дий хьона, цо леладечох а, цун тӀехьенах беркат долда, дий хьона, Ӏалихан дика саг ва. Муцольнаькъан Ӏалихан ваьв 1941-ча шера, 2-ча сентябре СурхотӀа. Йиъ класс яьккхай цо СибрегӀа волаш. Даьй-мехка цӀавеначул тӀехьагӀа дӀахо дийшад Ӏалихан. Бера хана денз дина тӀакхувш хиннав из. ЗӀамига волаш хьужаре деша вахав Ӏалихан. Муцольнаькъан Шахьбо Зияудин ва цунна хьалхара хьийхар. Цул тӀехьагӀа Исмаилнаькъан Весингири Хьасан хьийхар цунна. Кхы дийша нах бар, молла вола Шахьбо Зияудин вар, охло Испар хийра вар тха, Зияудин яха молла цӀен тӀара вар. Цига вати аьле дӀачувахий, цо хьалха доаккхаш, Къуръан Ӏомадора. Весингири Хьасан молла вар, Исмаилнаькъан дика Ӏалам саг вар, из волча водар со. Иштта цхьацца хӀама цар хьалха доахаш, сай ша ма хилара, кӀезига Къуръан йоазув дӀакхийтар со. ТӀаккха дӀа фу де воалл хьо? Цу балха дӀакхийттачул тӀехьагӀа воккха ба хулий, хьалвоккха а хинна, ишколера образовани хьаийца, шераш дӀадахар. Вай договора ухаш хайра цу хана нах. ТӀаккха тхоай даьца договорах Саман тӀара дӀаволавеннав со, Ставрополе, НегӀа аре оалаш йишар. Цига дӀадаха саман йий, из дӀаехке, беттиги цӀа даьхке, тхо да а, даь-веший къонгаш болхлошца хулар тхо. Из моттиг лелар оаха. Ехар, из болх чакхбаьлча, дешар ца дийша варгвац со аьнна, аз из хьалваккхарчул тӀехьагӀа. Уже машинан хургдар са. Барет де, тхьаб бари хац. Грозне деша вахар со. Кооперативный техникум. Торговый. Из яьккхар аз, цига дийшар аз цхьан шера, ах шера, шин шера гарга. Кооперативный. Очно. Деша дӀа а вахар. ТӀаккха из яьккха ма ваьллинге цӀа а вена, болх гаьна дӀа а ухандаь. Цу наькъа Мангышлакх вахар со, Мангышлаке аьттув боацаш, молодой ва со. Цига гаргара нах цига аьттув боацаш, юха цӀа а вена, Крайний Севере вахар со. Строительный техникум яьккхай аз. Заочно. Строительный техникум яьккхай, промышленный гражданский. Махачкалинский финансовый техникум яьккхай аз. Кооперативный Грозный яьккхай аз. Кхыдола дешар доацаш. Тха да дӀаваьлча, нана дӀаяьлча, ер воккха а волаш. Укхо яхача тӀехьа тхо юхе вуше 10 волаш. Укхо яхача долча хӀаман тхо да хьатӀадоалаш, тхо хьатӀатӀа дахьар кегий ца воацаш, цхьана некъа ца воацаш, тхога хьожаш, укхаза дерг ше вахаш вале а, уйла ЦурхотӀа тхо царна йиъ. МоллагӀа долча хӀаман тӀа цхьан бийсан е Ӏийнан, е сенан телефон хьатӀайийхе, фуд, малад, фу дезаш, мала дезаш ца оалаш. ЦӀа бийса яьккха а яц, Ӏовижа вац ер ше. Тхо царна внимание, массахана внимание тхоца хиннай укхун. ТӀаккха да ца хилча, нана ца хилча, дий хьона, цхьа воккхагӀа ца хилча, вола мича воал? Из да мо дер, бокъонца тхона даз де долаш дола хӀама хьадаьд тхона укхо. Оалаш да ше ваьнначара хул саг аьле. Иштта Ӏалихан да Ахьмад хиннав наха везаш, лоархӀаш, Даьла хьоахавеш, хоза гӀулакх долаш саг. Ӏалихан дукхача дезала юкъе кхийна вале а, барт болаш, шоайла тӀера болаш наха юкъе из кхийнав. Из гуш да таханарча цар дезала юкъе латтача барт цхьоагӀонах. Даьла, эггара хьалха ше хьаваьнна моттиг йий сага. Тхьовра денз тха дай, цун дай денз, цхьа бӀаь, ах бӀаь шу хьалха денз гаргалонаш йолаш, хӀанз а кхы хоттаденна кхы а гаргалонаш йолаш. Дай дика болаш, ше дика волаш, фусам-нана а гаргара йолаш, дика саг йолаш, хьавоагӀаш хилар да. Ший ирс хилар да сага. Наха везаш хилар, ирс хилар да. ТӀаккха ирс долаш саг хет сона цу гӀулакха. ДегӀа ка дай, хӀатӀанашке камаьрша, эздий саг ма вий из. ТӀаккха цун мош сага, дий хьона, дӀавахача метте гӀулакх де, кӀалвисачун оагӀув хьаллаца дика аьттув хул цун. Хьесап долаш хилча, кӀезига соображени йолаш вола саг ма вий из. ТӀаккха, дий хьона, зикра, хӀатӀанашке Ясина лазама, хӀа, цо аьларий, зикр ам аьларий, сага дег чу асар дусаш. Иштта цхьа безаме оаз йолаш, чӀоагӀа, дий хьона, наха пайда хьабоалаш, кегийча наха пайда боалаш саг ва из. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, йоах ший хьадисагахь: «Шух кхоачаш иман дилла ма вац, ший лоалахочунца тешаме воацаш вар». Ӏалихан вувцаш хилча ала деза, цун дешашца из лаьрхӀа терко еш а, тӀадовжаш хилар. Лоалахошца хоза гӀулакх долаш, Ӏимерза волаш, уж шийгахьара маьрша болаш, царна везаш хьавоагӀа Ӏалихан-Хьажа. Из бакъдеш да цун гонахьарча наха ду тешал. ЗӀамига берашца цо хьехар деш хилча, уж бераш дика кхет цох. Ший динца лелаш бола нахаца дӀадувца, хьадувца мотт болаш ва ер. Массахана иштта хьавоагӀаш ва ер. Укх Ков-Карта оаха территори цӀенъеча хана, укхун сесаг, укхун дезал, массахана уллув хиннаб тхоца. Гаьнаш дӀаювча хана, цу гонахьа карт еча хана, уж гаьнаш юхаргйоацаш. Ший баген доал дари, совдар ца дувцари, наха пайда бари, наха дӀаэцаргдари мара, цун багара арадаьнна хьона гургда-м дац хьона. Мичча хьо нийсвенначул тӀехьагӀа, мича вах хьо, Муцольгов Ӏалихан вахача моттиг мий из аьнна оалар. ТӀаккха цу Ӏалихано ше лоалахога дикадар дувцар сона сенах хов аьлча, ер волча укхун гаргара нах, хьалха Сурхо-Дара кхычахьара баьхкаре, укхо хьо дӀавовзийтаре, хьо мишта вий царе, кхетаду Ӏа цар хьога хьадувцача къамаьлага хьежжа. ЧӀоагӀа машаре хьаӀенна хул укхун гаргара нах укхаза баьхкачул тӀехьагӀа. ХьоалчагӀаш, хӀамаш хул ма хулий цун укхаза, мовлат дешаш, дӀа за рубежом бахаш бола мехкарий цӀабаьхкача, вӀашагӀбеттараш бер чӀоагӀа тӀера хул, дика хул уж лоалахошца, укхун гаргара нах. МоллагӀа вай къаман саг шийна аьнна ца вахаш, ший вахарца, наьха хьашташца кхувш боагӀачар масал деш, наьха дегаш чувужаш хила воагӀа. Цу тайпара саг ва Ӏалихан. Цо дика кхетабу ший тӀехьен хьалхашкара бехктокхам. ХӀара дин дикадар мара ца деш, хьанал дар мара ца дуаш йоах цо ший ха. Дунен мах, вахара кхетам лакха хилара белгало я из. Таханара заман кагирхошта доккха масал да Ӏалихана вахар, цун гӀулакхаш. Со се цецвоалаш, сона юхе воккха ма вий из денз, са дадайца денз, са даьца, Наьсар-Керта имам лаьттача, цунца, цу мугӀара болча нахаца даим царна юхе гӀерташ, царца дукхагӀа дий хьона оагӀув болаш лийнна саг ва из. ВаллахӀи, тахан дукха кхо со зӀамагӀа ва со дий хьона, цун воӀ хила мегаргволаш. ВаллахӀи, дий хьона, хьо дӀа мел хьежача мешке лелаш, дийна хьа бус а лелаш, цундар мо хьинар дий хьона, сай хургдарий хьона аьнна дий хьона, сона дий хьона уйла чуйоссаш. Сона а, кхыча наха а иштта чӀоагӀа хьинар долаш, цу гӀулакха дий хьона чӀоагӀа дий хьона, сутара, аз тхьовра ма аллара дий хьона, цу маслахьат яхаш долча хӀаман, наха юкъе барт бар хӀаман, пхьенаш дӀадахар хӀаман, наха юкъе дов дале, гӀар яле, тат дале, из дӀадаккхара сутара волаш. Из мел дий хьона сий долаш волча АллахӀа дий хьона, сий долаш волча ший дош Къуръан чу, пайхамара суннат чу дий хьона, мел из деза дий хьона да, мел из деза дий хьона вай овлияша дийцад, вайна уйла еча, вайна дий хьона хьахозача Ӏаламнаха хьадувцаш, вайна ховш ма дий. Хьинар долаш ва, хӀаман дий хьона цу маслахьата чам болаш ва, денал долаш ва дий хьона дика саг ва дий хьона, визза гӀалгӀа ва, визза бусалба саг ва. Ӏалихан духьал дий хьона риӀин доацаш дий хьона, моттара доацаш дий, эрсий меттала аьлча, показуха доацаш, бокъонца дег чура дий хьона, Даьла духьа дий хьона, из маслахьат, вӀаший наха юкъе барт бар, наха, бусалба наха юкъе волаш даим цӀена, цунца дег чура да аьнна хет сона дий хьона. Маслахьат дахар адамашта юкъе, бусалба наха юкъе, цу тоабан хьал латташ йолча метте, царна юкъе вӀаший хоттам бар, царна юкъе машар бар, бувзам бар. Из вайна гаьнара хьахеза дар из. Гаьнара мичара хеза дар из? Тха наьна-даьгара хьаволалургва, тха наьна-да вай Шалдар Ӏийса яхар. 95 нах лаьрхӀа, 68 году ба кхалха вац из. Воккха вар, овлияй бӀаргавайна вар из. БатӀий бӀаргавайна, даьда бӀаргавайна, бабий бӀаргавайна вар из. Килла ца вар, шура саби. ТӀаккха дади яхар, витасар из. Цхьацца хӀама хьахьа со яхар. ТӀаккха наьна-нанас оалар: «КӀаьнка, хӀама ала, вагӀаш ма вий хӀама», — аьле. КӀаьнк оалар сога: «Дади, Хье вала, ваха дӀагоале, дунен чу Ӏа хи ваккхе. Ши-кхо хӀама леладелахь. Цо хьадаь къамаьл да, ши-кхо хӀама лелаелахь. Да, газета тӀа даьккхар аз. Фу леладергда аз, Дала аьлча? Бусалба сага сагото кхаьчай, бусалба саг цамогаш хиннав. Кхалвале, маӀавале, хье вахча эла шахьарча, аьлар, хуле. Цу Далла сом-эппаз дац аьле, ца водаш ма Ӏелахь. Иштта. Татте гӀо вай. Цунна Дала моаршал лу тхона аьле, пайхамара салот дилла, ла илахӀа иллаллахӀ аьле, моттиге. Хьо хьавеча, Ӏа дедеш ахчал а, бохчал а, вена волча цхьавола лорал а, саг кулг дика хул хьона. Кулг Ӏодилла, улде ший Ӏо хьабоале, иштта моттиг лораелахь, цхьа моттиг. Далла гарга дезагӀа дола цхьа хӀама да хьона из. Устаза хьаоалар, хьахезад хьо, аьлар, оалар цо. ШоллагӀдар, хьо вахча шахьарча, маьр-сесаг дале, бер дац. ЭгӀа, вӀаший, тоба боацаш дале. Ӏа ма бузалахь, хьайна муге цхьа юкъе тоба ца беш. Латар-тохар, вийна-ваьнна, баьккха хӀама хуле. Орца аьлча, хьалведача, Ӏоведача, хьай хӀама хуле. Хьайца эшаволаш вола йоӀ орца а ваьккхе. Дунен балха хьо сатесса воде, деррига дувна да хьа. Кхаъга, кхалнага, ахчанга. Сона сискал лургья, е сона шоай кай лургда аьнна, хьа уйла йолаш хьо хуле, Ӏа лелабу болх ба хьа. ЦӀена Даьла духьа. Ши бусалба саг эгӀаваца бесте, Даьла духьа нигат де, Даьлаца уйла хотта беза дӀа а хетта, хьо цу юкъе воде, хьай новкъост ийца. Дала хьона гешт дергда, цар юкъе маслахьат дергда. Цкъа волахь, шозза волахь, кхозза волахь, араваккхе, наӀара араваккхе, кора чу гӀой, маслахьата кӀорда ма делахь. Иштта деза да аьннад тхо, устаза аьннад тхо, Далла гарга иштта деза да хьона, е пайхамара гарга деза да хьона, маслахьат аьле. Иштта ши баш хьехар. Маслахьата дӀа а ваха, цунах маслахьат хинна, се юхавийрза моттигаш дукха я цӀи яха, сай денна дола да-нана цӀа деча, са да, иззал чӀоагӀа чам бар са. Даьла ваза, Даьла вахар да, дуй ма бора. Моллаш, Ӏаламнах бий, дукха безаш, бовзаш, ца бовзаш ба-кх вай, бийца тахан. Са дӀавахача бовзаш, ца вовзаш моттиг хул. Хетаре, иштта цхьа дика нах баьхкача мо. Ӏалихан, хьо варах, Ӏа ер тха лерхӀам барах, укх юкъе дукха нах ихабар, моттиг ер дийшараш ихаб, дешаш бараш ихаб. Тахан хьо валур, хьо юкъе валур баьхкаб, хьо тхоашта дукха везарах, хьо са гаргара тхо хиларах. Даьла духьа ер хӀама дита уйла яьй оаха. Пурехь деш дийнахьа, хьай нах боабеш хьатӀабола аьнна, дӀаяздаьд, иштта моттигаш хул, тоба яь моттигаш дукха я вай. Дика хетар, дег гӀозъяр. Ер мо нах ца бийцача, вӀаштӀехьа дац, хӀана дац хой хьона? На примерах мара Ӏомалац саг. На примерах, саг хьо вувца эттачул тӀехьагӀа, из саг бӀаргавайча, хьалха цу сага дийца наха хӀама дагадехача, хьатӀаэц из саго. ДӀа кинашка дар дешар цаӀ ма дий, аз, са доагӀаш вола саг, хьона юкъе вахаш вола саг, хьона юхе вахаш вола саг, нах иштта ва, иштта ва аьлча, хьона из дикан монда гуш хилча, йодача йоагӀаш гуш хилча, мовлат дешаш чувехаш гуш хилча, тӀаккха наха из волча беса дӀавувцаш хилча, уж мо нах эшаш ба къам воспитать де. ГӀалгӀачун вахаре боккха лоархӀам болаш да диканта а, вонта а хьинаре дакъа лацар. Иштта моллагӀа гаргарча а, бовзача а наьха хьоалчагӀа а, е тезета а ваха кийча хул Ӏалихан-Хьажа. Дукхача вай мехкахоша зийнад из. Гаьна а, гарга а, транспорт йолаш а, йоацаш а бе дац цун. Из эггара хьалха кхоач нах вӀашагӀкхетача метте. Вай Ӏадатага диллача цу тайпара гӀулакхаша наха юкъера безам, гӀулакх совдоаккх. ХӀанз тхо, дий хьона, вӀашагӀкхетадеш моттиг хилча, иштта хоам дӀа а хьа а бе, фуннагӀа даьлча вӀашагӀкхетаргда вай аьле, тхо вӀашагӀкхеташ хилча, тхо шоаш, дий хьона, за рулем дагӀаш дола тхо нах дӀакхачалехьа, ше за рулем лелаш вац Ӏалихан. Тхо дӀакхачалехьа Ӏалихан цига кӀалхул. Из белгало фу я аьнна аьнначул тӀехьагӀа наха везар да из. Ӏалихан дӀаэтта латташ хилча, дий хьона, эгӀахьа Ӏоводар, Ӏалихан магӀа хьалводаш вале, юха саций, фу ду Ӏа, мала ду Ӏа аьле, дий хьона, цунга хаттар дай мара тӀехьа ца доалаш, иштта тӀехьа ца воалаш, иштта, дий хьона, наха везаш саг ва из. Цудухьа, из латтача мехка, дий хьона, цунга латташ ха ца йоаккхаш хилар белгало я из, тхол хьакхоачаш хилар. Ӏалихана, цхьаькха а дар аз сайна цунна, Дала цунна дика даь долча хӀамаех. ХӀанз вай ма аллара, дий хьона, наха везар, наха юкъе бувца кӀаьда, хоза, мерза мотт хилар, нахаца, дий хьона, юхь елена хилар, уж дика оамалаш я уж. Цу тӀа дийхьа Ӏоттаваха да са. Дала Дауд-пайхамара деннача совгӀатех цхьа совгӀат денна ва из. Пайхамарашта наха доацаш долча хӀамашха 46 дакъа деннад аьнна латт жайнашка. Цу 46 даькъанах цхьа дакъа Дала денна ва из, фуд аьнна аьлча, Дауд-пайхамар Далла мел хилла долча хӀамал хозагӀа муъам болаш вар йоах. Ӏалихана хоза муъам беннаб Дала. Ӏалихана цхьаькха дика даьд Дала. Ламаз-марха хилар, наха юкъе хӀанз вай аьнна дола кицаш хилар рузхолинагӀа, Къуръан дог да Ясин. Ясин дий хьона чакхдаллалца из сурат дий хьона дагахьа деша ховш ва из. ТӀаккха уж мо долаш дола хӀамаш дий хьона, нахал юкъе саг дий хьона, цун Далла гарга йолаш йола оагӀув, хӀаьта наха юкъе йолаш йола оагӀув дикача оагӀорахьа дий хьона, из белгалъюлаш хилар белгалонаш я-кх уж. Цудухьа дий хьона Ӏалихан хоза дий хьона, цхьа уйла лакха йоацаш саг ва из. Сона хьавовзарах, уйла лакха йоацаш саг ва из. ТӀаккха Дала дий хьона из курал а, из вазал а шийна тӀакхоллаш йола аба я из йоах Дала. Из согара дӀаозаяь волча сага дий хьона ший мегаш дац йоах Дала. ТӀаккха хьо Ӏа мел тоӀа, аз хьалъайвергва хьо йоах, хьо хьалъайвала мел гӀерт, аз ӀотоӀавергва хьо йоах. Ӏалихан хьалъайбала гӀерташ нахах саг вац. Цудухьа наха вез. Наха дий хьона ше везийта хов цунна. Со зӀамига волча хана тха даь-веший сесаг яр, Сургодар-Хьажий, Дала къайле цӀенйойла, Бексолта Ӏаламат яхаш дика йоаккха саг яр тха. ТӀаккха цун даь-наьна йиша хулар из. ХӀанз тха коа Ӏочувоагӏаш хилча, тхьовра хьалха машинаш яцар вайна, со зӀамига волча хана. Хьалха говра тӀа Ӏоваьле, гаьнна Ӏоваьле, ма Ӏочувагӏацар из. ТӀаккха из зувра аз, тӀаккха тӀехьа кхетадар аз, Ӏа хӀана вувл хьо из аьнна. Говра тӀара Ӏоваьле, юхь лаьце, ма Ӏа коа воагӀаргвацар. ТӀаккха из тхьовра зӀамига волча хана ший дегӀа даьлла хоза гӀулакх да-кх из. ТӀаккха из хоза гӀулакх Ӏа дикача нахаца хьа оагӀув ца хилча, хьа дикача нахаца гаргало ца хилча, наькъа тӀа водача тайпара Ӏомадеш дац уж хӀамаш. Хьаваьнна моттиг хила еза, оамал хила еза ший, тӀаккха иштта бакъдар саг ва-кх, со дукха хана денз вовзаш ва, дика саг ва. Аз из гаргара хилара, бакъдар аьлча, дика деций, дика хет сона. ХӀана аьлча, моллагӀа хьа оагӀув кӀалбисача метте тешаме волаш, даже хьо, хьа гӀулакха дий хьона, хьо хьагӀаттале а даже хӀама дац аьнна дий хьона, хьо хьавена, хьа оагӀув хьаллоацаш, хьа гӀулакх дӀахьоргдолаш вола саг яхар бегаш бац. Из цу тайпара саг ва моллагӀча метте. ХӀанз со гаргара ве аьнне, да вар хийра ве аьнне доацаш дий, хӀанз саг вий, миччахьа из Ӏокхаьчача метте, нах шоайла цӀагӀара волаш санна наха лоархӀаш, из наьха хьашташ хьакхоачашдеш хьавоагӀаш саг ва. Тхона масса долаш долча хӀаман пример волаш, тхо харцахьа да аьнна, тхоашта хеташ дола хӀама оаха цунга дӀа а оалаш, ер харцахьа да шун, моллагӀа тхо дале, тхона нийсагӀа долаш дола хӀама хьа а оалаш, иштта дий хьона. Цунца тхоай да-хьай дагадоалаш, воккхагӀвар воккхагӀа волаш, зӀамагӀвар зӀамагӀа волаш, тхона хьехаме волаш, иштта хьавоагӀаш ва дукха хана денз. Къайле яц вай мехка дукха тайпаш, вирдаш хилар. Бакъда Ӏалихан массанеца гаргало лелаеш, дийнъеш ва. Сакхетам лакха болча сага хоза гӀулакх да цо гайтар. Наьха уйлашкара юкъмоттиг тоаю цо. МоллагӀча тӀарикъатах бохкача нахаца из нийсвелча, царца бувца мотт ба цун. Эггара цунна дика хетар, цо ше а нах къаьста ца беш, из хьа-м венгехьа а, моллагӀа вирдах болча наха а, моллагӀа болаш болча тоапан юкъе из нийсвелча, наха из къаьста ца беш. Ӏалиханага алийтал, баьбаьз зикр хьан, Ӏалихан Ӏодаккхал, зикр ала дезаш хуле, назм ала дезаш хуле, Ӏалиханага назм оалаш, зикр оалаш. Иштта хьавена саг ва. Хьалха мо воацаш, унахцӀенаг из юхаваьнна вале, тахан Ӏа цунна хӀама дӀаделча, тхьовра ше могаш волча санна из хӀама чакхдаккха гӀертаргдолаш. Дала унах тара хила веза-кх аьнна, тешам яхаш волаш вола хӀама дий, дӀадала хӀама. Тахан моллагӀа цхьан сага дӀа ма даллинге, ай, вицвеннар со, из цунга хиннадац цӀаккха. МоллагӀа Ӏа цунна дӀадала хӀама, дизза чакхдаьккха, ма метта дӀатӀавена Ӏовужаргволаш вола хиннавац цӀаккха. Тахан аз фу дар, цун оамалах тешаме хилар, шийна хьадала хӀама дизза кхоачашдеш хилар, цунгара оамал хьаэца мегаргволаш саг ва-кх из Ӏалихан. Тахан кегийча наха кӀадар, моллагӀа Ӏа дӀа ма даллинге хьа, цу кегийча наха Ӏа хӀама дӀаделча, фу дар Ӏа, дарий Ӏа, да вицвеннар со. Ай, мишта вицлу хьо? Вицвале ший воккхагӀчо, дийша саго, имамо, туркхо, тхьамадо шийна тӀадилла хӀама вицлу. Из цунга цӀаккха хиннадац. من مؤمن ومن مسلم. Бусалба вар малув, иман диллар малув аьлча, шийна тӀадилла долаш дола хӀама дизза кхоачашдеш волаш вола саг муъмин ва. Дера цун меттагӀи, цун кулгагӀи цхьан бусалба сага зулам дергма дац аьнна оалар, из бусалба саг ва. Из шаккхе куц шийгахь долаш вар. Ӏалихан Ӏа цӀи яьккхача, Даьла къинтӀера цунгара тахан аз а кхычо а да-кх, Даьла, цу Ӏалиханеи цун кулгегӀеи, цун меттагӀеи цхьанне бусалба сага зулам даьд ма дац аьнна, ала мегаргдолаш саг ва-кх из Ӏалихан. Вай Далла тӀабода декъ цаӀ ба, АллахӀа тӀабода декъ цаӀ ба. Хьа моллагӀа ведда дале а, Далла тӀабаха везаш ва хьо. Даьла цаӀ хилар, Даьла салам хилар, Даьла элча бакъ хилар, хьай хьашт дола ва овлияъ, хьай даьша лелабаь бале, къоабалбаь, моттиге, цун верд цо денна дале, 15 астагӀфируллахӀ, пхи сов бӀаь зикар даккха, денна дале, кхыдар даккха. Цхьан сагаца инкарло яхар хӀама долаш, цхьан сага гӀийбат долаш, цхьан сага ер иштта дар аьнна долаш хӀама, са меттела тха даьшкара Ӏохиннадац. Из хаьдда хӀама дӀахоттам мичахьа. Тха да Хьоьсакхий Махьмад-Хьажа воӀ вар, Ахьмад яхаш. Ше зикар мукъа молла вар, хьалха оалаш вар. Укх Сурхотара Хьажа йиъ воӀ вар. ТӀаккха со цхьаккха вет къоастадеш хинна вац, укх баьхка болаш ховш да. Ӏовди мурдаш юкъе нийсвеннав, Хьусен-Хьажа мурдаш юкъе нийсвеннав. Укх Долакха баха мани мурдаш са тӀехьа, со ца нийсвенна мурдаш бац. ТӀаккха хьаьший болаш гаргара нах а, Даьла хьоахавар аз, моллагӀа мукъа ба, кхы сайна дика хов ала яхац аз. МоллагӀа стоабанца со дӀанийсве, Ӏа дӀабаь вар ба мукъа хьаэца вӀаштӀехьадоал. ТӀаккха аз хьабаьр дӀаэца хьона хала хургбий, Ӏа хьабаьр хьаэца хьона аттагӀа да, кӀезига навык хилча. ТӀаккха иштта дукха нохчашкахь шера хьаьший ба, Сайд-Ахьмад къонгаш, АтагӀа, ГӀалитӀа. ТӀарикъата валар совгӀа, моллагӀча мажлисе юкъара дакъа лоац цо. Назмаш яхарца е Къуръан сураташ дешарца, хӀаьта нах боккха салоӀам хул Ӏалихан назам йоаккхаш хилча. Уж сатувсаш хул къаьстта цо Даьла хьоахавара. Тахан а Ӏалихан юстара вац, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, хеставеш мовлат дешача а, назмаш йоахача а. لا إله إلا الله хьо яхаш вер-кх, Элчана салават хьо дехкаш вер-кх. Элчана Дунен чу довлан да долча синошка хьо устаз лувчийташ ма вера. Бусалба сага хьакъ да нах ца бекъаш, царна юкъера моттиг тоаеш хилар, из шийгара гойтар а. Вай мехка а доазол арахьа Ӏалихан ца водаш, из ца хулаш зерат дац. Цу гӀулакхо гарга ду доазонаш. Иштта наха юкъе дог безам совбоаккх. Ала деза, саг ше а, дукхагӀа долча кӀаьдагӀа а дика хулга цу езача моттигашка ихача. БатӀе зерате даим бухий, дӀа Тешмел-Хьажа воалача, ТӀешал воалача, хӀанз се иха моттигаш. Ӏалла баханза нах хургбий вай. ТӀаккха из Зандаркъе зерате вахар, Ташо-Хьажа волча вахар, Баматгири-Хьажа Ӏовди зерате вахар, Хьусен-Хьажа ПаьлӀа-Юрта зерате вахар, массанахьа со хиннав. ТӀаккха цхьацца моттигаш фу дагахьа селашкахьа, яц ома. ТӀаккха Артан тӀа дукха хоза нах Даьла хьоахавар, цийшар моттигаш, Хаьдий зерате вой, Илсхане вой, Киши волча, массанахьа МаӀа волча, Жансари волча, оаха гута баха моттигаш. Мунафикъ белгалонех цӀена хилара цхьа дакъа да саг тешаме хилар. Бусалба дино из чӀоагӀа деза дувцаш хилча кхоачам бар-кх, хӀаьта гӀалгӀай Ӏадатага из диллача хьоахаде безам боагӀа. Вай къаман юкъе тешаме воацаш вар гӀалгӀаша иман диллалехь денз эздий лоархӀаш хиннавац. ала ловра Ӏалихан-Хьажа боккхагӀчар дувцачох. Шийна тӀадилла хӀама тешаме чакхдаккха хьожаш, дукхача наха масал долаш хьавоагӀаш ва. Дадас оалаш дар, даим цӀена маьждиге хьехам беча хана а, вешта дукха нах вӀашагӀкхийттача мешке юкъе нийсбеннача хана а, жайнахьа да оалар цо. Эзар метта хьехамал цхьа дегӀа хьехам дикагӀа ба, аьле. ДегӀа хьехам малагӀа ба из? Масала, дий хьона, цу хьакхувш йоагӀача тӀехьенна хьабӀаргагуш, боккхагӀчар хьадеш бӀаргадайнар. ТӀаккха масала, дий хьона, Ӏалихан мо бола къонахий ба-кх уж. Ӏалихан мо къонахий. ХӀанз дӀахо аз фу дар аьлча, масала, дий хьона, дӀа вай мемориал памяти славы оттаяь йолаш йола, дий хьона, вай, дий хьона, къам, вай дай-ноаной Сибре Ӏобига йолаш йола уж теплушкаш, вагонаш. Цар мел хало эзай. Кхы дӀахо дуккха, дий хьона, дегӀа хьехам яхар боккхагӀчар, Ӏалихан мо болча наха хьалеладеш бӀаргадайнар, дӀахо долаш дола масалаш, тахан из аз хӀанз хьоаяь йолаш мемориал памяти славы, из теплушка, вагон, бархӀ итт семья, дий хьона, гуш йолаш, зӀамига йолаш йолча моттиге мишта Ӏобахаб хьогӀ аьнна, дий хьона, уйла ю цар. ТӀаккха эзар метта хьехамал цхьа дегӀа хьехам дикагӀа ба жайнахьа да аьнна. ДикагӀа да эццахь кегийча наха, я маӀан чӀоагӀа доккха чулоацам болаш хӀама да из. Цунга дола сабар, цунга дола гӀулакх, эздел, цо леладеш дола хӀамах саго масал хьаэца мегаргдолаш хӀамаш да. Дуккха моттигаш маслахьата из нийсвелча а, да, кагийча наха юкъе тоама из нийсвелча а, тӀаккха нах разными бий, ца доагӀа къамаьл дича, эгӀазбаха наха къамаьл дича, эгӀаз ца водаш, вела а вале, хьаьста-хьаьсте из саг кӀорга а бий, Ялахь, ер-м кхы укх метте юхавоагӀаргвий хьо, халахетар ма дарий укхунна аьнна. Хьона хетаргдолча хӀамана Даьла ший духьа къинтӀера ваьлар со, валлахӀи, хӀама дац, эгӀазвахача саго оал аьле, шийна ховш дола хӀама дӀахьулде, кӀаьдде, мерзде, из тоаде, наха юкъе барт хургбола хӀама де, сона из везача хана ца иштта хьавена ва из. Ӏайра дукха вай де дезаш дола хӀама, из мо бола нах, Ӏалихан мо болаш бола нах, наха масал хургдолаш, тӀехьа тӀайоагӀа кхувш йоагӀача тӀехьенна масал хургдолаш, уж мо нах ба бувца безараш. Дуккха хӀама бӀаргадайна, СибрегӀа бӀаргаяйна, мецал хало а бӀаргаяйна, бохаца а бохаш, вайнаьха гӀулакх, эздел а, дин а, ший тӀехьаваьржача ший устаза никъ а, тахан белгалде ловргдар сона тӀарикъаташта юкъе дола хӀама. Из массал, ва нах, ер малагӀча тӀарикъата ва хьо аьнна, Ӏа аргдолаш, иззал тамашийна нахаца дӀаийна, иштта саг ва Ӏалихан-Хьажа. Дала Ӏазза ва Джалла вайга Къуръан чу кхайкадеш дар, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, суннатага вайна хьехаш дар, иштта овлияаш вайна дитар, адамашта юкъе маслахьат дар, халахетар дийшача наха юкъе барт цхьоагӀо е хьажар да. Цу тайпара къахьегача Ӏалихан-Хьажа хьавоагӀа, дукхача наха юкъе маслахьат даьд цо. Иштта тха съёмочни тоаба нийсъелар Ӏалихан санна болча дикача наха дукхача шерашка лаьтта дов дӀадоаккхаш. Веза Дала ше сагото бала шуга цхьаккха бусалба сага кхаъ ба доагӀалда. ХӀанз денз дӀа шоай тарлой, ала декхар долаш, вай массанена цхьаъ ба из болх. Хоза гӀулакх шоаш юкъе дӀа ца доаккхаш. Дукха гаргалонаш ваккха, шоайна юкъе ваккха, вайна юкъе ваккха. ВоагӀа, вода кхийттача беце, хоза гӀулакх ца долаш. ДӀачакхдала Дала иман, товфикъ шоана а хинна вайна массанена лолда. О, вӀашагӀ мел кхийттача Даьла раьза хилва шоана. Дала эша мо вола, из мо вола саг. Къаьстта из Ӏалихана аз сенна яхе аьлча, Ӏалихано укх тӀехьарча, укх 30 шера Ӏалихано маслахьата наьха пхьенашта, довнашта юкъе Ӏалихано баьр масал болх баь хургба, но тӀехьа болх баь ва аьлча бакъдац. Иштта тамашийна саг ва, Дала ший долча Мухьаммада духьа моаршал лолда цунна. Дала Къуръан чу йоах, наха тӀа хьажол парз даьд, цига ваха а ва низ кхоачачоа. ЦӀа цига ваха хинна вола саг, шозлагӀа цига кхача, уйла, нигат доацаш атта саг хургвац. Селлара из моттиг еза хилара, иштта хоза хилара. Ӏалихана Дала деш дикаех дика да, дукхача шерашка цига ваха аьттув баьнна хилар, цу балхаца ше ва геттара чӀоагӀа дог гӀоздаьнна сакъердалуш. Дала сайна деннача рузкъах цига цкъа ваха вӀаштӀехьдаргда мотташ хиннавац цо. ХӀаьта Дала из хьавӀаштӀехьадаьккха, Далла ларах, сай чӀоагӀа безам хиларах, со ХьажцӀа вахар, Дала иштта вӀаштӀехьадаьккха, сайна вахар са эггара хьалха, 91 году. ТӀаккха 92 году нанна хьалхара вахар со, нана кхалхар хьалха. ТӀаккха кхозлагӀа водача хана даьна тӀера вахар со. Даьна тӀера. Да дӀаваьнна. ТӀаккха даь-сесаг оал, хӀанз оал веший, нана из. Оаха даь-сесаг цӀаккха аьлча тхона раьза хиннадац. Наьна дӀалургйоацаш хиннай тха даь-сесаг иштта. Нагнаькъан яр ше, МурзаӀали Хьусейна йоӀ. ТӀаккха тха нана Баркинхо, Тоаснаькъан яр Чоллаш Ӏийса йоӀ. Сувдат яхар. Иштта шамар долаш-долаш, Маккара болх кхозлагӀа даьна тӀера ваха, ДиълагӀа водача хана, укх тхоай даь-сесаг яхачоа тӀера, со Макка волча елар ер, кхалхар. 2010 дар, 11 дар хьа году. Се цӀа а вена, как раз из таьзет болх дӀабийдача тӀехьа, юхаваха, цун хӀама хьашатеха, даь-сесага тӀера вахар хьабелхадаьд аз. Вешта иштта вай мо дахьа бовза мо гаргарча наха. Тхий-тхий сага хьалхара бенначоа, дийначоа. Хьо водаре дика хезар тхона, Ӏалихан, аьнна, вахийтав со сине, кхаьнне, шоай цӀен нах бале, со боцаш хиларах. Иштта хьажа йола хӀама хьо кхетар-кхетар, Макка дийна цига бахар довзар-довзар. ТӀаккха Ӏарбий меттала дар, вайнаьха меттала дар, дӀаала хьаала хьехар моттиг хьавийца дӀавийца хов хьо, аьнна, иштта маӀан из долаш. Вахийта, цар хоза баркал долаш, шоай ахчах дӀа а бахийта. Аз къоабал де хьатӀаийце, сайшал чӀоагӀа лораде наьха хьажол, хӀана Далла гарга сай жоп дала дезандаь, иззал чӀоагӀа лорадаьд, тӀаваф дар, саӀй дар, Ӏумрат дар, масса долаш да цига хьа мел деза хӀама, рукнаш, лорае чакхваьлар со. ГӀалгӀай эздий гӀулакхаш, эздий волча саго ше миччахьа хинна вале а, лакха лоаттадеш, уж леладеш хургва. Ший зӀамагӀчунца а, шийла воккхагӀчунца а гӀулакх дуне дӀадеххаш беса Ӏалихан хьаж леладе хьожаш хьавоагӀа. Макке дӀакхаьчача, уж моттигаш шийна дика йовзаш хиларах, валла бокъо ца беш, наьха гӀулакха кийча волаш хьавоагӀа из. Макка дукхаза цхьана нийсденнад тхо. МоллагӀа де хьал, гӀар Хьира, цига постоянно иха саг ва из. Шо деза шоана хьалхаваьнна воагӀаргва со, аьнна, кхалнаха, боккхача наха, боккхача къонахашта, дийшача наха. Везан Даьла, ма дика болх бар-кх из гӀунга, аьнна аргдолаш, со дукха цига иха из моттиг йовзаш, Джабалан-Нур, гӀар Хьира, цига хьалхаваьнна ваха, ва, дӀа а ваха, чувена вале, хьо цига Ӏа со вугаре, Ӏарапате Ӏа юха вугаре, ше хана чувена вале, хана ва со ца воалаш, наха хьалхаваьнна цига дӀа а ваха, уж юха кулг лаьца, юха чубоалабе болаш, зӀамагӀал хьона де гӀерташ, хьа хьашт кхоачашде гӀерташ, хьона ши кад Ӏооттаде гӀерташ, чай-пела оттаде гӀерташ, лалавала гӀерташ, иштта цхьа атта оамал йолаш, бусалба сага хила езаш йола атта оамал йолаш, хала хиннавац цӀаккха, атта хиннав из. Пайхамара, عليه الصلاة والسلام: «السفر قطعة من العذاب». Никъ яхаш дола хӀама Ӏазапах цхьа дакъа да аьннад из. Цига хьагучавоал моллагӀа волаш вола саг. Шийна кхаьча халон къург беш, нахагара хало ше дӀаэцаш. Иштта атта хиннав наькъа хьожа вола массаза. Шийна тӀадилла долаш дола хӀама из чакхдаьнна даллалца, цу къа ца юкъе дий хьона, къа ца хье, дог ца эккхаш лела, цунах дий хьона ший хьахулаш долаш дола хӀама хьал, е хӀама хиннац, е хӀама хьавӀашагӀдаьннац аьнна дий хьона, цига долаш дола хӀама хьога хьаала кхетам болаш, иштта хьина дола саг ва. Аз хӀана яхар аьнначул тӀехьагӀа, цу Ӏалихано къамаьл де а дезаш, цу Ӏалихано цхьацца дий хьона гӀо а, моттиг йиъ езаш, моттигаш нийсъенна ва со, цхьацца моттигаш, цунга иштта Ӏалихан иштта йистхила везар хьаоалаш. Иштта йистхиннав хьона со, укхаза дий хьона, иштта хьааьннад сога, хӀанз укх сахьата кӀезига сабар деза да вай оалаш дий, цу Ӏа тӀадилла долча хӀамах тесса ца дуташ, лаьрхӀа леладеш саг ва из. Ӏалихана хьажас дӀахьош бола болх лоархӀаме болга тешал да, наха юкъе машар барах вай мехкдас сийлахь грамоташца, майдилгашца из белгалваь хилар. Муцольгову Алихану Ахметовичу, председателю примирительной комиссии по городу Малгобек. Тахан вайна паччахь этталаш волча, укх Юнус-Бек Бабадгири воӀ Евкуровс. Укхо наха массеран фу ду алиш бишис, массеран воагӀа ваьлла лела саг багӀа. Соца къаьстта хоза гӀулакх леладаьд укхо. ЛерхӀам хиннаб укхун. Почётный грамота елча лерхӀам ба. ТӀаккха премьер дӀа шу чакхдоалача хана, иштта-вешта тха лерхӀам боабаь бац. Совещани еш шин бетта, кхаь бетта, тхо примирительни комисси ба яхаш бола нах хьагулбе. Тхо примирительни комисси лакхехьа латтар тахан Акилов Сейд-Хьусен ва. ДӀа Ӏабдулла Бедеров ва тахан лакхехьа латта республике. Саг ираз дусташ хилча, эггара лоархӀамегӀа дар цун гӀулакхаши, цо хьийха наькъи дӀахо цӀена дӀахьош тӀехье хилар да. Ӏалихана хьанал кхебаьб ший дезал. Ӏилма каралацар керте лувцаш, иштта таханарча дийнахьа цун дог гӀоздоаккхаш къахьегаш ба уж. Наьсарерча дарбан чу реаниматолог йолаш я Ӏалихана йоӀ Рашида. Дукхача наха шийгара пайда боалаш я из. Цо тхона дийцар ший дас малагӀча хьехамашца дезал кхебаьб. Каждый шу ший-ший вар хьамсарах ма хетий. Тха да, бакъдар аьлча, цул чӀоагӀа дукха везаш саг ший дезалхочоа хӀаьта ва ма чу, хӀаьта, Дайхьа хьажача берригаш наха дукха везаш, из лоархӀаш, бӀаргагуш, геттара хоза хеташ, хьадоагӀаш да, укх ден кхаччалца, моллагӀа метте дӀа мара ма ца вахарах. Авал дӀа ца оале, Ӏалихана йоӀ я аьлча, уже кхоачам болаш хул. Тхо цӀагӀа виъ дезалхо ва, ши кӀаьнк, ши йиӀиг. Ше мел вар дийша, цхьацца белхашта иштта хьадоагӀаш да тхо. Из хьабӀарахьежача, цун оамал, цо леладечох из раьза ва, из раьза вац. Цхьа кхетар тхо хац сона. Хьо балха ухача метте, хьо деша мел вагӀа массахана, хьайх болх хьатӀаийца бале, Ӏа хьатӀаийцача беса лартӀа дӀачакхбаккха беза из. Хьайна вӀаштӀехьа бан боацаш бола болх хьатӀаэца хьажа везац. Хьо дӀакхаьчача метте наьха лерхӀам бе беза. Тахан а тӀехьа хьалхадоахаш латташ да. ХӀама эшаш шо долча венна саг дӀа ма вахийталаш, шоашка дӀадала хӀама деце, шоашка дар дӀадале дӀавахийталаш, хоза дош аьле дӀавахийталаш. Больнице балхам хӀаьта эгӀазваха йистхила мича йиш я цунгахьа. Унахочо шогара вӀалла хьай дӀаде хӀама деце, Ӏа хоза дош да аьлча, унахочо кхоачам хул, саготденна шо долча больнице вена вац из, иштта цхьа хӀамаш дувц цо. Бусалба дина, вай гӀалгӀай Ӏадаташ лакхлоатташ хьавоагӀаш вола саг, цун мах вай мехка юкъе хьалха денз лакха хиннаб. Эздийча сага гӀулакхаш даим даха дусаш да. Хийца цу гӀулакхах да аьнна ала йиш йолаш да Ӏалихан-Хьажас хьалха денз ший дегӀа оамалца хьагойташ дар. Тахан хьалха мо могашале дика еце, гӀулакха кийча волаш хьавоагӀа къоано. Кхо шоаш тӀехьенна хьаэца масал долаш ва Ӏалихан. ХӀанз мо наьха барт чӀоагӀбе, къонахчарна хьехам лоаттабе, дукха шераш могаш волаш ваха Дала аьттув боаккхалба Муцольганаькъан Ӏалихан-Хьажа.